U yallah ad nṣewwar taqbirt-nni twaya ɣir, u biḍḍabṭ Ayt Ɛberla. Ljamaɛa n Ayt Ɛberla, aqa-t ɣar-ta. Aẓa ccif. Maca ṣafi. Ɛzi ɣar waman. Wa ɣas iǧi mi ṣayef unẓar, ṣafi. Lmuhim, imanu-d unẓar, lḥemdulillah. Imanu-d akka s uḍu. Anẓar wa ǧi bu d lmuckil. Walakin aḍu, aqa-t ɣar-i d lmuckil. Ruxa ččan Ḥendun. Din ij nečča aɣ tga Buxref, qqaren-as Ḥendun. Da ččan nni g Ayt Ɛberla, qqaren-as Ḥendun. Yeɛni, hanna neččur ɣas nefs yisem. Ḥendun mi teqqan, din ij nnuɛ n rrbiɛ, qqaren-as Buḥendun. Wac ssin itekka zeg yisem n rrbiɛ-nni u qa itwasemma xečča, niɣ min, wellah ma ssneɣ, zemmaɣ ad akum-iniɣ. Danita ḥita waqila amkan-a d wami qqaren Dhar n Tzemmurt, ayqat. Ira giɣ ssneɣ s ad awiɣ ssa. Walakin twariɣ ad kkarfṣeɣ bezzaf ɛawed, u di mi xakk wac i ččaɣ sekka. Twana d ij nečča d ameẓyan, ayqat yemken Dhar n Tzemmurt d win ayqat d ij uẓru d cinat. Aha, ẓa ca lmanaḍir nḥitin. Anẓa ccet. Wa billah ra naceṭ. Hey. Hada garif. Wac nna mara kra xunza. Han. Ibǧaɛen. Astiqbal ḥit icedden manaya. Xecceɣ-d asǧi aqat. Ṣiga g waman. Tizra. Iwa qa min neqqa. Wa ǧi min naceṭ, he. Aha. Ar xuǧi din tfekka. Ci din tfekka, smi tfekka wala? Tfekka, cux gwaǧ uɣẓar d ameqqran, yak? Mara. Mi ma d aɣ zɛma trit. Mara iḥemmel ad aɣ-yeqqes ci ḥaǧa. Niɣ ǧi min ɣ-yeqqes ḥan xmurad. Murad min iǧini wan xas. Aqa aman qqimen xi meḍẓi. Tarimt nmalla nqaw aman. Jna rḥmet tameqqrant. Aqa iḥru teffeɣ, ihi. Aḥru teffeɣ, umi ḥaṣ selqiɣ kamira, ad qasi kamira selqiɣ fus. Nnas Allahumma tasek fus ur di kamira. U d tefmi han ṣebba. Aha, naceṭ. Aman tazzel nneɛma sidi. Aman tazzlen iwa yaxi lihi. Iwa mtqar wa tsim cu testaɣ i waman. Aman ibawayen. Aqa kumas tcicid ci ḥaǧa abaɛquq n tfuyt. Abaɛus n tfuyt kumas tcicid cway. Yemken ad tiri d srit unẓar ux. Ibǧaɛen, hent anẓar di ccif. Kter d ǧiǧ umkan dani tiwani tay. Asri ǧiǧ cwan ur manaya. Turi muxi manaya. Cwan waɛini. Ruxa muḥeqqan cmur uɣliṭan, aqa-yi Dhar n Tzemmurt. Dhar n Tzemmurt. Amuxturi ɣan cwan cma ssneɣ. Aqa Dhar n Tzemmurt, ɛini wa. Yemken da tmiqan Dhar n Zkuḥ, mačči din Dhar n Tzemmurt. Ira xseɣ ad kkeɣ si maǧi d ɛuɛatin maǧi nictwin di fuda. Di cen rebni d aqdim, di ɣinat, rnan-as akk mtswa cwi n ṭṭurat. Nnas ad tgʷar cwi n turaḍ, zi sin umi txecc ɣa min xzamin tura di rebhayem. Ksibt aqnarin tenda dixer. Ruxa nnas yemken ruxa tma d-iẓar baba, nnas nniɣ-as taɛjib ci rḥar. Ruxa ad awiɣ ad qeḍɛeɣ 30 nɛiqat niɣ 40 nɛiqat, ad arriɣ ad ffɣeɣ msi dayi nɛiqat n muxas qqan n Ḥendun. Zi sin uxennif, tamɣart taksart. Qqimet akidi. Da niti xeṭreɣ daɣ umkan-a, wa niti tafeɣ daɣ izi. Aqa-t qa inewwar, aqa-t tarwext mi itnewwar netta. Ɣadi f uxeddaɛ n lxif. Nniɣ faṣl lxarif, itkummaṣ itnewwar. Itɣima mn rmecta, axeddaɛ n lxif dinat. D rmecta. Ruxa umi tisn uẓẓaɣ min waḍu, iticc-d zag-s lefwaḥ. Lefwaḥ aninat, izi. S lluɣa lɛarabiya نبتة الخزامى. Wala nḍur nci manaya. Wala nḍur tẓunt wa, tẓunt iṣṭinaɛi, kan di miki, dinat twawat, twawat. Iqa Ḥendun. Aqa cum lxedmet, المكتب الوطني للماء الصالح للشرب. Ruxa niti tsekk-d s iqudas waman. Tawin-ten ad udin, ad ggen izebbarin, ticin-ten i tcurat ad swen. Ruxa sakit s acu qadus, maci kun mi kit sa, ma hiwa tessama mi zikka. Kul ma yexḍer acu nefkan deg nas ar ugar. Ruxa yaxri ṭṭuqs diha, iqqas, ijǧeɛ s win, ijǧeɛ s win ṭṭuqs d waman, aqa aman iɛemma. Aql-aɣ ad teffeɣ s sasgi n ddwata, temḍeyyaɛ. Ruxa yina aman, učči aman unẓan ayna aman, المكتب الوطني للماء الصالح i tessi. Iruḥ. Ikfa Lmeɣrib yarbeḥ, lmuntaxab yarbeḥ. Baraka ɛlina. Aqa aman tazzren. Aman tazzren, aman unẓaman ibawayan. Iwa ya sidi. Aqcum ariray. Ariray waɣ iwaɣ, qa mizi turi qa man walu. Ijna atu ma iǧǧa d waman qa waɣ. Waxanac ad ẓbi. Kra nnas qad faṣaɣ wadak si man xar Rebbi saɛa walu. Aɣzam da buqḍan. Ih. Cadi bǧan. Zagi taɛawed. Aɣa xḍra d aɛǧaj n lxid aqdim. Uẓru d ucar. Turi ma rekbayac. Innu sin mi qqan rekbayac. Ha qqan ina. Turi dik ccun ina qqan. Ina qqan tefra mi. Xubsin ina mfus usɣa. Dini mi qqan rekbayac. Turi muxtusin muxsit fetsa. Xalas n rekbayac. Bac ɣas qqan baqna ntaxi. Tiri. Dak ccuḍ walakin iḥami, yenfus usɣa, iqwes. Qqan-as kbac. Ina kulci tkent nejna. Ṣuɣun damya. Tkent nexs ccuḍ nbni nexs naṣu. Ruḥ mani qiraḥ. Iraḥ ad ikemmel. Ha, qcum mzid Ḥendun. Ruxa qa Ḥendun. Aqa cumec n taddart, xas wa s uzegza, am ujenna. Trebbeḥ taddart ini qit, ɣas lɛaṣa yifut ɛamya. Bu taddart awinti, ɣas lǧa. Taci bas mwaṭin saqi thella, lɛaṣa thella kulci. Aksi ya Rebbi lbaraka, ncallah. Ruxa d amzid aqa qit, yak, Ḥendun. Ruxa d niti tazu d amzid aqa qit. Tazu d aman kulci. Taṭaqa, sirin tani tay. Ṣella ju timma. Aqa ɣi jubid, qim taki day. Jubid jdid. Turi mu inti ɣa tekked si zgubid, zgubid nigi tawin ruxa iṭṭfen awjdi. Win iṭṭfen ad iṭṭawin, iṭṭfen ḥasima. Si, di la si tsasqna bida win. Itbani gin jdid. Waqila tcan Ḥendun, yeɛni ɛlaq famya. Qal ḥit turi xwar ḥara. Wa ma ḥat wala mzid, zi tɣa ɛla ɣami. Qim taki day. Waḍu! Waṣemmay! Fariḥ! بسم الله. بسم الله. Jin deg waṭas n tun, tura cmassa. Cmu nqus maci d afa. Iḍarren-inu ccuren, bac ad kkseɣ di tira-ya bezzaf n tmara. Yekfa ɣessa. Wenni ẓẓulen tennam sidi. Insen Ḥendun, ha qed qed. Swaɣ-t-id. Aja s-d-nuqar. Taṭawwart-ines, taṭawwart n taddart, tsemma taṭawwart rra'isiya. Aywa. Aqqa sidi, aqqa-yi ɛni tin. Aja, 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 aja. Aja, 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 aja. Ana taṭawwart-nneɣ, yaq taṭawwart-nneɣ, yaq. Yalla, yaq. Mliḥ. Nẓer mzid, lḥaṣul mzid aqdin. Maca ma ufiɣ ṭṭaẓem. Ani cina qha turim? Aqqa mzid aqdin, ya Rebbi, xaṭer ṭṭaẓem, ya Rebbi. Bismillah, bismillah. Ṭṭaẓem. Allah. Allah, Allah. Aca tbelleɛ ḍewwat. Azuxu-inu azuxu tbelleɛ qbel ma tiɛẓuḍ ur ikfit. Ha, aqqa mzid, ha, ruxa ixeṣṣen cini rifina, mi xa nḥafeḍ. Qa wagi ǧa ṭṭurat-nneɣ. Ur ǧǧit ara ɣer-sen ssmaḥ. Ana zzan timma tadudin. Mzid awen d jdid. Aqqa turim taseqqift, kima lɛada lebni fi Rifay, taseqqift mya, icemmacan, aɣyur. Wala xiri, aqwa tira ddruj. Tira srin zik tbendut. Bismillah, dabi dara ǧaǧani ḥni ǧaza. Bassa. Rmuḥal, da wajji dara ǧaǧan. Aqqa tseqqifin, xza tseqqifin smux tgiɣ. Ama mzid awin n Arif ikmer. Xwammin. Rebni wani taytma, ma yma g Arif ikmer. Xa gayt yeṭṭef, g Beqquyen, gayt Wayaɣer, gayt Temsaman, g Qerɛiyen, g Isenhajen, Isenhajen la ɛad ur ẓriɣ ci. Ur ẓriɣ ci mzid awin-nsen mliḥ. G Zennayen, gayt Tesɛa, gayt ur icmuhen rebni d ijjen, yak? Ntaf ijjen aqer ijj. Ntaf wagi ɛad anammi nsatu. Tinat tihanya, inin rekba, inat ḍares, d wajawt. Hant. Wallah hant. Lmuhim, zeg lminbar awaniti, neɣ zeg vidéo awa, tetta zeg ḍawan Ayt Ɛebdellah, niɣ ḍawan ččan Ḥendun. D amzid aya taniti i yeǧǧin taqdin d ucir, tetta zdakum, ad teṣleḥ ad tɛedrem. Ma ur tɛedrem ci kenniw, ma ur xs tḥafḍem ci ṭṭurat awanitay, ddula ur xs tḥafiḍ ci. Ddula netta tuṭṭari lexbar. Ddula taja melmi s ɣa bnam amzid-a d jdid timma, ad tara الأوقاف والشؤون الإسلامية. Ɛiwaḍ bac ad tjemɛem tinɛacin tbennam amzid-a d jdid waha, jemɛet ɣa tinɛacin, ad teṣleḥ manaya. Mizi manaya nneɣ wanaya fehman, manaya nneɣ ci n Arif. Ma ur ci nuɣa ci ṭṭurat amya, uɣa ci ntḥafiḍ ci manaya, mizi ɣa niri ncin ka ceɛb, mizi ɣa nessen ncin tafsem ɣa lhuwiya ɣa ttarix, qa nec d Arifi, mizi ǧic d Arifi. Maziɣt ur tessiwireḍ, ṭṭurat-inek tsemḥeḍ dagas, rebni deg di daddaḥ deg tijn rebni ur ǧibu inek, di maɛsi d ɛessa ur ǧibu inek, n bɛara, maziɣt-inek tsemḥeḍ dagas, tessawar lluɣa n bɛara nay, idan mizi ǧic d Arifi. D anti d abet, ad ssawḍeɣ-akum tid aytma, ssitima, fehmem d akum qamya. Wassalamu ɛlikum. Ruḥ ad afeḍ axxam-ayin, aqwa lqinat wabnan jdid, yeɛni, ur ɛedren tenwaha. Bismillah. Aqadi meṭṭaḥ. Aqa cafi rewway. Ha, raja. Win iqat waqila ttaɛan xsim ttinen, iqat. Ruḥ, ha, cuf, qa ufeɣ da weḥd-ay, ur tegdeɣ ur txufeḍ. Maca ma ufeɣ da weḥd-ay, ur tegdeɣ ci. Laḥeqqac ddeɛwa-nkum, ssanṭi. Cuf, aqa cuma cafi rewway. Waniti, iɛad neqqareḍ. Ur yeqqim ci ɛad tmudent irifiyen, xuṣuṣan atmaten-nneɣ ibeqquyen. Taniti la ǧǧag Arif fuyti lmihna-ya taniti, ṣṣenɛet ṣṣinaɛa-ya taniti tqaydiya. Ari. S rifit qqaren-as ari, ncin at wayar neqqar-as ay. Ija tarewway. Lejdud-nneɣ irifiyen aqa mix ra teṭṭsen ijnaɛ, mani mix ra tɣiman, mani mix ra tessun. Markan irifiyen i tafmin ɣif n ccikay. Tḥsab nafs n ussaman-innay, tbedda nextednin. Aqa rejdud-nsen mi xla teṭṭsen aqa min s-tekkin ssir, kin-d xuca tira wanita. Maci s ri tcuka, walakin waxxa mman ira sebbaren ira gin, ira ǧan d yargazen, jehden am lemɣayen-nsen am yargazen. Amgaw jjin ur ɣ-d-ccin. Ruxu nekk, ncallah, tiɣ ṣṣḥafet ad iqqim dagi mzid, ur t-isbaɛd ḥedd. Ad ffɣeɣ ssanita. Ad ffɣeɣ ad ɛawdeɣ ad ẓreɣ min da. Bismillah. Tanita timeṭṭayin wa deg nḍerru. Timeṭṭayin wa tilaq ad bitma. Aqcum ḍukkeṭ. Ḍukkeṭ. Qqaren-as ḍukkeṭ. Neccin At Wayar neqqar-as ḍukkeṭ. Walakin deg-neɣ inni s-iqqar tgacceḍt. Reqqden deg-s tahendit, walakin tanita yemken reqqden deg-s tizeɛt, yeɛni tban deg-s wisennan. Aqit ḍukkeṭ. Luxa tanita ifuda, zgi ten-ireqq frara-k-nni. Uɣaneɣ min nehḍer nreqqed ɛad s tgacceḍt niɣ s ḍukkeṭ, aqit. Luxa teffeɣ ssanita. Ad belɛeɣ ḍewwa-t qeddam-ya. Ssanita iban zeɛma yaɛẓem ma ibelleɛ. Ibelleɛ. Ad xecceɣ ad ǧǧeɣ zeɛma yaɛẓem ma ibelleɛ. Ibelleɛ s lmeftaḥ. Iwa, d manaya. Ad teksa wanita. Belɛeɣ ḍewwa. Ad terra mux tufiɣ. Amin. Hada wa tbelleɛ. Ruxa ma yegguɣ nec, ma yegguɣ nec, ma yegguɣ nec, ma yegguɣ nec. Ma yegguɣ nec, ma yegguɣ nec, ma yegguɣ nec. Aqcum lefrayen-nni. Ruxu d Ṛebbi, d tin n lmedrasa n Ḥendun, waqila qad ččan Ḥendun win aɣin. Muhim, ad aḥ ɣad ǧiɣ, qqimet akidi.